Helo, pnawn da, croeso I sesiwn ffitrwydd arall. O'n I syth I fewn iddi heddiw, dyna am ddechrau yn gweithio'r sgwydda yma chydig bach. O'n I ddechrau efo'r fraich dde, a dyna am mynd am yn ôl. 5-6 o weithiau. Digon ar y 10. Digon o glicio. A wedyn newid cyfeiriad. Symud am ymlaen. Nesu'r breichiau yma. Un bach eto. A wedyn newid i'r fraich chwith. A symud am yn ôl I ddechrau. Chi'n teimlo'r ysgwydd yma jyst yn agor fyny rhywfaint. Fyny chi pa mor fawr bydd y cylchoedd. A wedyn newid cyfeiriad am y tro yma. Un bach eto. A dyna ni. Ysgwyd bob dim allan. Ysgwydda'n dechrau cnesu fyny. Yr ail symudiad rwan, da ni'n ymestyn I fyny. A wedyn gwiro un ochr. Nôl i'r canol. I'r ochr arall. A nôl I lawr. Ffwrdd â ni. Y ddwy fraich yn gweithio'r un yn amser. Gael mwyro i'r chwith. A wedyn i'r dde. Cofiwch anadlu drwy bob symudiad. Byddwch chi'n teimlo'r breichiau'n gweithio ar y ffordd I fyny. Ymestyn. A wedyn, dwi'n bach o densiwn yn y bol. Gwiro i'r ochr. Nôl i'r canol. Un bach eto. Sym eisiau brysio'r symudiad yma. Digon amser. Ymestyn. Gwiro'r chwith. Ac i'r dde am y tro yma. A dyna ni. Reit, mae'r breichiau yma yn dechrau symud chydig bach haws. Am symud ymlaen ar y gadar rwan. A dwi am godi un pen glin. Lawr. A wedyn y llall. Pidwch o poeni os da chi'n methu codi yn rhy uchel. Jyst trio cael y droed oddi ar y ddear. Gymaint a sy'n bosib a be bynnag sy'n gyffyrddus I chi. Ffwrdd â ni ta. Mae'n codi'r chwith. Nôl I lawr. Da ni'n mynd brysio'r symudiad yma chwaith. Nôl I lawr. Ella fydd hi'n haws os da chi'n eistedd nôl a da chi eisiau pwyso'ch cefn yn erbyn rhywbeth. Ond os mae'n bosib, triwch chi ar flaen y gadar. Codi'r chwith. Ac I lawr. Anadlu fewn ar y ffordd fyny. Ac allan ar y ffordd I lawr. Un waith eto bob ochr. A'r goes dde. Codi. Tensiwn yn y bol. Ac I lawr. Da iawn chi. Reit. Da ni am symud ymlaen. Symudiad digon tebyg. Felly mae'r ddwy law. Ochr yn ochr. A da ni am godi un ben glin a wedyn y llall, ond dipyn cyflymach tro yma. Da chi'n barod amdani? Ffwrdd â ni. Chwith ar dde. Bron bod hi'n symudiad fel bod ni'n cerdded. Os da chi eisiau cyflymu a bod chi'n jogio, croeso I chi'n neud. Fyny. A da chi'n teimlo jyst y cyhyra ar flaen y goes yn gweithio. Stumog. Digon o densiwn eto. Ond y dwylo yma sydd yn bwysig, jyst I gadw'r cydbwysedd. 3, 2, ac 1. Da iawn. Mae'r coesau yma'n gweithio'n galed. A'r symudiad ola am heddiw, da ni'n weithio'r breichiau unwaith eto. Felly eistedd nôl yn y gadar, a mae'r breichiau'n mynd I weithio un ar ôl y llall, I fyny ac I lawr, a mae o fyny I chi pa mor gyflym da chi am mynd. Ffwrdd â ni ta. Fel bob symudiad, dwi'n ailadrodd yn hun yn aml, yn sôn am y stumog yma. Mae'n bwysig cael y tensiwn, cadw'r tensiwn yna. Ffwrdd â ni. Mae'n gyflymu chydig bach rwan. Symudiad chydig bach yn fwy. Da ni bron iawn yna, rhyw 10 eiliad eto. Bwysig anadlu drwy bob un symudiad. 5 eiliad I fynd.
3, 2, 1. A dyna ni. Da ni wedi gweithio'r breichiau, coesa, cyhyron y stumog unwaith eto. Da iawn chi bawb. Cerwch o ni ymlacio a gwneud panad fach.